Бусалба вежарий, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дуьйцуш дара вай, АллахӀан пурбанца тахана цунах дерг чекхдоккхур ду вай дийцина. АллахӀ Дала цу хьадисах пайда эцначарах дойла вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьале дакъа дуьйцуш элира: даржехь хьо хьалаваккхун долуш долу, эхартахь даржехь хьо хьалаваккхун долуш долу кхо Ӏибадат ду хьуна аьлла, кхо хӀума ду хьуна аьлла. Муьлш дара? إطعام الطعام, мецверг вузвар, я меца вацахь, иштта стаг вузвар, адам дуздар, иза сагӀа далар, саламаш даржадар, тӀаьххьара вай дуьйцуш долу, наха, дукхах болуш болу наха, шайн дегӀехьа бевллачу хенахь, уьш садоӀуш болчу хенахь, эцу боданешкахула хьала а гӀеттина, ахь буьйсанна тахӀажжуд ламаш дар, ахь буьйсий денъяр аьлла. Вай дӀадаханчу хутбехь элира, буьйсий денъяр, тахӀажжуд ламаз дар иза, Делан гергарчийн гӀиллакх ду иза. Делан гергарчийн гӀиллакх ду иза. Цхьа а шеко йоцуш, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гуттар а чӀогӀа лардина Ӏибадат ду и буьйсий денъяр, буьйсанна тахӀажжуд ламаз дар, буьйсанна АллахӀ Далла сужуде эхар, АллахӀ Деле дехар. ХӀунда аьлча и еза хан ю, оцу боданашкахь дина хила долуш долу и Ӏибадат АллахӀан гергахь тӀехдезий ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь шен дика лайш, шен цӀена лайш, ша шайн дуьхьа ялсамане а кхоьллина, ша ялсамане чу бохуьйтун болуш болу шен лайш буьйцуш, церан сипаташ дуьйцучу хенахь бакъ иза юккъе йолу хьадоккху аьлла. والذين, уьш бу уьш, يبيتون لربهم سجدا وقياما, шайн буьйсанаш дӀахьуш берш бу уьш АллахӀан сужуде эхарций. АллахӀан сужуде бахарций, иштта ламазехь хӀиттина латтарций, АллахӀана дӀа а хӀиттина, ламазаш деш берш бу уьш аьлла, сийлахьволчу АллахӀ Дала церан сипат хьадалийна. Ялсамане чу гӀур болчеран сипат ду хӀара. Боданашка хьала а гӀеттина, Ӏибадат дар. Вай элира, ерриге а буьйса денъе бохург дац иза. Цунах цхьа да, ах сахьт хуьлийла иза, 20 минот хуьлийла иза, гӀаддайта 15 минот хуьлийла иза, ламаз хан хилале, ахь хьалакхее, ахь ламаз дӀа а дихкина, цхьаъ, шиъ, кхоъ ахь ламаз дичи, хьайн тахӀажжуд ламаз кхочуш хуьлу. Хала дац иза. Шен хенна Ӏуьйра ламаз деш волчунна цуьнан атта хӀума да дац. ХӀунда аьлча Ӏуьйра ламазна хьо хьалагӀоттуш валахь, ткъа 15-20 минот хьалхе хьан дӀа оьшуш, тӀехь оьшуш хьан, и тахӀажжуд ламаз далуш ду хьуна. И еза хан хьаэцалуш ю хьуна. Иштта сийлахьволчу АллахӀ Дала шен дика лайш буьйцучу хенахь аьлла: «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون», аьлла. Буьйсанна кӀеззиг йолу хан бен наб деш бацара уьш. Буьйсанна шена Ӏибадат деш бара уьш аьлла. Иштта кхечу аятехь: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع». Шайн бийшина болчу шайн метташкара, шайн агӀонаш, шайн догӀмаш хьалауьйду цара, шега дегӀархьама, шена Ӏибадат дархьама ма баха сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела баккъала болуш болу муъминунаш, цаьргахь хила дезаш долу Ӏибадат ду хӀара, бусалба вежарий, боданашка хьалагӀеттина, мел дина а буьйсанна эцу Ӏибадатангахь дакъа хьаэцара. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боданашка хьалагӀоттий, и ламазаш дора, дукха веха, деха, Къуръан доьшуш, и ламазехь дукха лаьтташ когаш бастара цуьнан. Цо алара: «أفلا أكون عبدا شكورا», алара цо, Далла шукур деш лай хила везаш ма ву ша, олий. Цундела, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала ша цхьаъ вайча вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бусалбачу нахана юкъахь вай иштта дуьнен чу довлийтина, бусалбачу нахана юкъахь вай хьалакхийдайтина, хӀара ислам вайна даларна, ша цхьаъ вайтарна, хӀара дин вай довзийтарна АллахӀан шукур дан хьакъ дацара вай я тӀаккха? Вай дацара АллахӀ Далла шукур дан дезаш нах. Цундела, бусалба вежарий, эцу АллахӀан шукур дарх ду шуна боданашка хьалагӀиттина ламазаш дар, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дар, ай бусалба вежарий. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, саламаш даржаде шайна юкъахь. Саламаш ло, вай дийцира цхьана хутбангахь, иштта, тӀаккха мецверг вузаварций а, комаьрша хиларций а сагӀанаш ло, гергарлонаш хӀитта, шайн гергарлонаш хир ма далийта, шайн гергарлонаш дӀа а ма хадийта, гергарлонаш ларде, «وصلوا بالليل والناس نيام», иштта боданашкахь дукхах долуш долу адам ма шайн дегӀамаш ца дохьуьйтуш, шайн набарш еш болчу хенахь ламазаш делаш боданашкахь баха. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и боху аша ларбахь, «تدخلوا الجنة بسلام», марша догӀийла шу бохуш, оцу малайкаша кхаьънаш бохуш, ялсаманен чу гӀур ду шу боху. АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла. Фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз ду, и буьйсанна деш хила долуш долу ламаз. Фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа суннат ламазашна юкъахь уггар деза ламаз ду иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وأفضل الصلاة بعد الفريضة قيام الليل». Фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз ду шуна буьйсанна ахь деш долу ламаз. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдо вайна, оцу буьйсанна, тахӀажжудангахь хьала а гӀеттина, ахь ламаз дечу замангахь хьо цхьана хенан чу нислуш хилар, хӀун хан ю иза аьлча, АллахӀ Дала шен бохуш. Ахь дехчана Дала хьуна жоп луш хила йолуш хан ю, и боданашкахь хьо хьала а гӀеттина, ахь Ӏибадат дечу хан. Тахана вай дан ма ду вай, цхьацца лазарш ду, цхьацца лаамаш бу, дӀа ца нислуш хила долуш долу хӀуманаш ду. АллахӀ Деле деха дезаш дуккха дуьненан хӀуманаш ду вай. Иштта эхартана я ялсамане еха дезаш ду вай, жоьжахатин вай кӀелхьардаккха боху Деле деха дезаш ду вай. Оцу хьийцахь кхана Ӏуьйранна Далла ма деллина, лахьти чу ма дехкина, цу чохь долуш Ӏазабах лардар деха дезаш ду вай. Вай Деле чӀогӀа дукха хӀумаш ду вай Деле деха. Вай ца дехча а ца довлуш. Цо ца лахь, чӀогӀа вай дакъаза девр долуш. Цундела Дала-м шега дехчарна ша жоп лур ду боху. Дала шега деха боху. Шега къа даьлла, къа далаза волчо бен ма деха ца боху Дала. Хьайгара къа даьллахь, дохко а валий, шена тӀе а веза, деха боху шега Дала, ша жоп лур ду хьуна. Цундела и Дела-м жоп луш ву. Цундела вай декхар хӀун ду, АллахӀ Дала жоп луш хила йолуш йолу меттигаш мичахь ю хьоьжуш, эццехьа Деле деха а доьхуш, вайн дуьне, эхарт деха деза вай, дай бусалба вежарий. Эцу хенашех ю хьуна, и тахӀажжуд ламазана хьалагӀеттинчу хенахь ахь дина хила долуш долу доӀа. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна, эцу боданашкахь цхьа хан ю шуна, эцу хенан чу и бусалба стаг нисвелла, цо дуьне доьхийла цо. Эхарт доьхийла цо, АллахӀ Дала иза лур ду шуна цунна. Муьлха буьйса ю те иза? ПӀераскан буьйса ю те иза? Я оршот буьйса ю те, я кхаарин буьйса ю те иза? Я баттахь юккъе ю боху шена ю те? Я мархин баттахь эцу ю те? Я гӀунердин баттахь? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ва залика фи кулли лайлатин» боху. Иза АллахӀ Дала шена жоп луш хила йолуш йолу хан хӀора буьйсанна ю шуна. ХӀора буьйсанна Дала жоп луш ду хьуна хьалагӀатта, хӀора буьйсанна Дала жоп луш ду хьуна дегӀахь, хьайн дуьне а деха, хьанал рицкъ а деха, хьайн дика хӀусамнана а еха, кхидерг а деха, хьайн машен а еха, нахана хьан гӀо ца луьйш, нехан долчу хьан гӀо ца луьйш, хьайна хьалагӀатте, хьайн Ӏибадат а Далла хьалха хьасталой, хьайн дегӀахь АллахӀ Дала лур ду хьуна иза. ДегӀахь? Хьала а гӀеттина, хьуна деха ца лаахь, бехк ма билла, цхьанне бехк ма билла, цхьанне ца хьо ма лели, мостагӀа ма лели. Хьала а гӀеттина, Дала шега дехчарна ша жоп луш ву бохуш хилча, тӀаккха хьо хьала а гӀеттина, доьхуш ца хилча, дийнахь ма чӀехьа, ма велхахь, доцца аьлча. Цхьана дийнахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик деара шена тӀе, Ӏалайхиссалам. Цо элира: «Я Мухьаммад, я Мухьаммад, Ӏиш ма шиъта, фа иннака маййитун». Мел дукха вехийла хьо. Мел дукха ваьхча а, цкъа валаза ца волу хьуна хьо. Лийр ву хьуна. «Ва ахьбиб ман шиъта, фа иннака муфарикъ», хьайна луъург везийла, хьуна цунах дӀакъаьстар ву хьо. Я и лийр ву хьол хьалха, я хьо лийр ву цунах хьалха. ДӀакъаста везаш ву хьо. ДӀакъаста дезаш ду вай. «ВаӀмал ма шиъта, фа иннака маджзийюн». Хьайн луъу Ӏибадат, хьайн луъу Ӏамал йойлахь, ахь динчун бекхам бийр бу ша. Вайна бу хӀара хьехам бан. «ВаӀлам», хьуна дӀахаийла, «анна шарафал муъмин», бусалба стеган сийлалла. Бусалба стеган сийлалла хӀун ду? «Къиямуху биллайли», боданашкахь гӀаттар ду. Боданашкахь хьалагӀеттина цо тахӀажжуд ламазаш дар ду. «Ва Ӏиззуху», цуьнан дозалла, «истигънауху Ӏанин нас», нахехь долуш долчух маьрша хилар ду. Нахехь долуш долчуьнга Ӏаддитар, нахехь долуш долчуьнга са ца тийсар, нахехь долуш долчуьнга шен нах хилла цуьнга дӀадаьлла ца лаар, нахаца хьагӀ ца лелаяр, нах маьрша битар. Иза цуьнан сийлалла, дозалла ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий. Иштта хӀара хьадис юха тӀаьхьара карладоккху вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Саласун мухӀликат», кхоъ хӀаллаквеш ду шуна, «ва саласун мунжият», кхоъ кӀелхьарвоккхур волуш ду шуна, «ва саласун каффарат», кхоъ хьан къинош хьоьгара ледарло дӀахьулъеш, хьуна тӀера цхьацца къинош дӀадохуш, каффаратана ду хьуна, «ва саласун даражат», кхоъ хьо ялсаманехь даржанехь хьалаойбур волуш ду хьуна. «Фа аммал мухӀликат», хьо хӀаллаквен долуш долуш ду хьуна, «фа шуххун мутаӀ», бӀаьрмецкалла ю хьуна. БӀаьрмецкалла ю хьуна, писалла ю хьуна. Вай дийцира иза. Дерриге дийцина чекхдевлла вай, карладоккхуш ду вай хьадис. ШолгӀаниг, хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьавазар, хӀокху Дала хӀун боху хаьа хьуна, Элчано хӀун боху хаьа хьуна, хӀара томехь доций хаьа хьуна, хӀара гӀиллакхехь доций хаьа хьуна, делахь а, хӀара хьан хаьржи къахь, Дала боху, Элчано боху, массо а ма Ӏадда а дитина. Иза шен дегӀан лаамна тӀаьхьавазар ду, шен дегӀан лаамах Дела вина цо. Иштта, «ва иӀжабул маръи би нафсихи», стага ша-шех тамаш бар. Шел деза хӀума дац моьттуш, шел доккха хӀума дац моьттуш, шел хьекъал долу стаг вац моьттуш, шел чӀогӀа Ӏилма долу стаг вац моьттуш, ша цхьа доккха хӀума хетар, бисна шел лахара хетар, ша шен дегӀах тамаш бар, иза йоккха гӀалат, сакхталла ю иза. КӀелхьарваккхун дерг и ду хьуна, массо а хьолехь нийсонан тӀехь хилар. Хьо нийсо еш валахь а, я нийсо хьо йойтуш валахь а, бакъонна тӀехь чекхвалар, хьайн маслахьаташ ца лехар, я хьо нийсо еш валахь а, гергарчун оза безамаш ца бар. Нийсонна тӀехь, Делан дозанаш тӀехь оза безамаш беш бац. Оза безамаш беш бац Делан дозанаш тӀехь. Бан йиш йолуш дац ша цӀена волуш волу стага. Цундела, дӀа а ма ийза, схьа а ма ийза, шарӀо хӀара боху, алий, нагахь санна хьо кхел йойтуш валахь а, и бакъо ерг охьайиллахь а. Нагахь санна хьо кхел йойтуш валахь а, хьайгахьа узун долу мол ца лоьхуш а, и Ӏилма дика долуш волу, бакъдерг дуьйцун волу Ӏилма стагана тӀе а вахана кхел яйтар. Иза хьо юкъадогӀур ду, вайн нехан ду иза. Шегахьа оза безам бен верг а, жима шена хӀума ма еллинехь а, шена товрг дуьйцун дерг а лоьхуш верг лела, адвокат лоьху санна. АхӀа. И мегар дац. والقصد في الفقر والغنى, иштта аьтто болчу хенахь, аьтто боцчу хенахь, хьал хьаладаьллачу хенахь цхьатерра исрафах ларлуш, барамал сов ца волуш, юкъаметтиг лелаяр, ахь юхкуш йолчуьнций, ахь юуш йолчуьнций, ахь мел лелош долу хӀуманций. وخشية الله في السر والعلانية, нахана гуш волчу хенахь, воцчу хенахь бен яц. Нахана гичи ца гичи а, АллахӀна гуш ма вай хьо. АллахӀна гучу цхьана а меттиге дӀаволуш вац, вала йиш йолуш вац, я валар волуш вац. Цундела гуччохь къайлах цхьатерра Делах кхерар, цхьатерра АллахӀна муьтӀахь хилар. КӀелхьарваккхун долу кхо а дара уьш. Каффараташ муьлш ду? Каффараташ уьзуш ду хьуна: انتظار الصلاة بعد الصلاة. Ламазе вогӀу хьо, ламазе а веана, юха и ламаз дина даьллачу хенахь, юха кхин тӀаьхьа тӀедогӀуш хила долуш долу ламаз тӀекхиалца, и ламаз лардеш Ӏа, кхин цхьа ламаз доккху ахь, иштта хан яккхар ахь, ламаз лардар. Я эцу юкъа догӀур ду, хьалххе ламазе а веана, и дан дезаш хӀума дина хан тӀекхача езаш долу ламаз, и лардеш хьо хьалххе маьждиге а веана, охьахаар эцу юкъа догӀур ду. Иштта эцу юкъа догӀур ду, нагахь санна хьан маьждиге ван цхьа а агӀо бац хьан, цхьанхьа ву хьо, юкъара вала йиш йоцуш, баккъала хьайн меттиг баьлча гӀур а волуш, но ваха йиш йоцуш хьал далахь а, хӀетте уггар кӀезгниг а, ламаз хан ца хуьлу те вайна, ламаз дийр дара бохуша, и ламаз лардеш хьо хилар. Иза каффаратех цхьаъ ду иза. إسباغ الوضوء في السفرات, ма кхин и ламаз оьцучу хенахь, и ламаз леррина эцар, массо а суннат, массо а гӀиллакх, цуьнан адабаш лардеш, ламаз буьззина эцар, ونقل الأقدام إلى الجماعات, хӀара кхоалгӀаниг дара каффаратех, маьждиге дукха некъ бар, маьждиге дукха эхар. Даражаташ уьш ду хьуна, тӀаккха стаг вузвар, ла, бусалбачу нахана юкъахь вовшаха саламаш дала, саламаш даржадар, хӀинца вай тахана тӀаьхьа дийцина хила долуш долу, тӀаьххьара дийцина хила долуш долу, иза боданашкахь хьала а гӀеттина, эцу АллахӀана ахьа тахӀажжуд ламазаш дар. Ай бусалба вежарий, иштта чекхдели вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара беркате къамел. 13 хутбанга Ӏа дийцира вай. Бусалба вежарий, ла а доьгӀуш, Ӏад ма Ӏийта. Хьалаца деза, хьаэца деза, хӀунда аьлча шуьга дӀакхаьчна хила йолуш йолу информаци, дукха санна, оцунах аша жоп дала дезаш ду шуна АллахӀна хьалха. Оцунах шуьга жоп йогӀур ду шуна. Шуна хӀара хаьа аьлла, цхьа ца хаттам бара шуьга, амма хӀинца хиллачул тӀаьхьа хӀокхунах аша жоп дала дезаш ду шуна, шу Ӏилманна юкъадогӀуш ду шуна хӀара. ХӀокхунах жоп дала дезаш ду шуна. Ла а доьгӀна, паргӀат а ваьлла, Ӏарфа кӀелхьарвер волуш вац. Цхьана дийнахь оцу хутбангахь ла а доьгӀира, ахь хӀунда ца дира? МухӀликатех лар хӀунда ца велира хьо? Мунжияташ хӀунда ца дира ахь? Каффараташ хӀунда ца лелийра ахь? Даражаташ къа хӀунда ца хьийгира аьлла, АллахӀ Дала жоп доьхур ду. ДӀадуьйцуш волу соьга кхин чӀогӀа а доьхуш, ладоьгӀуш долу шуьга, бусалба вежарий, вай жоп доьхур долуш ду шуна динах. Вайна хьан мел хеза хила долуш долу хӀума, вай мел деш хила долуш долу, вай ваха мел беш хила болуш болу ма ву иза, я вайгахьа хир болуш бу шуна, я вайна дуьхьал хир болуш бу шуна иза. Нагахь санна вай цуьнца Ӏамал йой, цо вайна пайда бер бу шуна, нагахь санна вай цуьнца Ӏамал ца йой, вайна дуьхьал мостагӀа хир ву шуна цунах. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала комаьрша а долуш, къинхетаме а долуш, оьзда а долуш, эхь-бехк долуш, гӀиллакх а долуш, АллахӀ Делах кхерар чӀогӀа а долуш, ламазашка лелар чӀогӀа а долуш, ай бусалба вежарий, иштта комаьрша а долуш, боданашкахь Ӏибадат деш долу шен дикачу а, цӀеначу лайшах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.